Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv Nkauj Ntsuab Lis zoo siab rov los muaj ib txoj paj huam hais txog txoj kev sib hlub ncaim ua ntej thaum noj peb caug coj los hais rau peb sawv daws tau mloog. 30 xyoo no twb cia siab tias muaj koj nrog kuv mus twg los nrog luag muaj khub, tiam sis twb tsis zoo li xav. Koj twb ncaim ua ntej 30, kuv tsis paub thiab cia siab ntsoov. Me nraug Hmoob, cas koj siab dub ncaim kuv mus tsis qhia ib los, cia kuv tos ib hnub dhau hnub, luag muaj khub los ze xauv npo, ho kuv no ces nyob ntsia luag poob kua muag rau lub xyoo tshiab, tu lub siab vim koj ncaim lawm. Caiv los paub koj no yuam kev, siab phem phem tsis hlub kuv tiag, muab kuv khuam cia ua neeg lwj siab. Txog xyoo tshiab kuv tsis muaj khub, cas siab dub ua luaj nraug Hmoob.